Wamtrio mhono katiba barnamaji ya usahilisha wo mhuzo no mhulo e madini harumwa intsi yahatru, ndeza tria shiuno umkontsi unu wa Nsumbiji ikao ngwendeleao harumwa ledaho la Retadji. Na umkontsi unu, unu utrendelwa ne shindo ihuu sha ZLECAf, shindo ikao shahe le Barazilu, ikao shikantsi ha uhuza e madini zahe Afrika, ili wanike surwaya zentsi zahao, hama le Comores, e Senegal, na zila ntsi mbali na mbali ikao wakubalio omwendo unu wa mdungano harumwa ishindo ihuu shahe Afrika, shinu shahe ZLECAf. Na holiho nde madhwamana wahe ntsi warenga fuvu harumwa ze hazi zinu, waonesa utayarifu ulio na e sirikali yatrendelwa ni Rais Azali ya hunga mhono barnamaji hama nda zinu, ba ndo henda mwendo madini ya Komori hama nde lavani ishinde iparise ibei yakaniyo ili ye mwana Mkomori haswa nde mlimadji yarehushi nge dingohi. Marahaba mengi, mabwana ma journaliste, vala ika ngo mwesheleao ndro, en 2018 uja 2019, ntsi yahatru ika iclassé wa pays à revenu intermédiaire par la Banque mondiale. Ikao amba c'était un grand événement, ikao amba gouvernement wa célébrer. Donc, avo ila suite, yani ngena rapport na izo za kofanyiwa leo, parce que avo ika i pays baanda classé ukana nge ya revenu intermédiaire, iyo classement ifanyiwao, classification ifanyiwao na Banque mondiale. Or, vala ngapvo Nations Unies, ikao amba wao na classification zahao za zindrwadjina, ndezino ziko classé pays en tant que pays moins avancé, donc PMA. Avo, en 2021, ntsi yahatru ika éligible ya ukamba ilawe harumwa statut ya PMA. Sha sisi ntsi uyo, e gouvernement, les autorités, waonesa kana kawatsi tayari, parce que ngapvo ndrongoo zindji ikao amba raha kazidjaka ntsi ndro, za utsongesa rilawe harumwa statut ya pays moins avancé. Donc, avo 2024, i statut idja confirmé hatsena, kana oui, Komori ngwa ma éligible, waka warohe harumwa statut iyo. Sha avo leo, atelier ya leo, baanda pvafanyishiha tabihithi zafanyishiwa, ino étude ya impact ya vulnérabilité ya Komori. Avo leo wandru wakaja ukantsi pvanu waone ze ndrongoo izo wazihakikishe. Est-ce que pvanu ngasi kweli tayari wa uka rirohe harumwa ye classification ya uka sisi tsi pays moins avancé? Avo indrongoo ndiyo, iyo nde mana rongolwa atelier de validation, parce que rikuja valider profil ya vulnérabilité ya Komori. Ridjuwa ka uka pays, ke pays ilawe harumwa statut ya moins avancé, pvona critère ndraru. Avo ze mbili normalement ngezi remplisseo, mahu i logique ndo uka raha karitsi tayari réellement wa uka rilawe harumwa statut iyo. Avo ngeri ndziani, ngeri ndziani. Donc avo ngapvo ndrongoo zindji yabidi zidje zitrilwe ndziani harumwa imaha yajao. Avo mbese ula pvanu ta harumwa maha mishashi, ngeridjo shinda riwaswili harumwa statut ndrwadjina, rirohe harumwa statut ya pays moins avancé.